Ejakait Onapito Ekomoloit. Eyalama noi, Ejakait Onapito Ekomoloit. Ajeni eoŋ ebe ejai atipak aiyalamar apipil na imieu ijo toni jo aanyun bon, ibuni jo aanyun kejaunitor akiro nu. Ijeni lem ejai iguri lo lem ejai diocese lo Kumi? Alakara noi, ajeni eoŋ iguri lo ajai aanyanaret no o Kumi, do erai aumokin keda aitur Edeke ebe lolo aŋetakin bala eiguri ŋon. Naarai adaun aitolomun ebishop lo iyareit lo apolon Esakan Okwi Michael, etwan lo ejeno Uganda kere. So aomit eoŋ mam ebit iswan eni ebuni anyunyura, so ilipi lu mam iyalamasi isinapikis lo asuban. Naarai arai lema eiguri lo ajai ne aisurumit itesileik. Aumokit akwap kere, inyo bere Iteso? Nucamun wale president ebe ecelecelak Iteso, eraasi camun abeit. Akiro nu edini, erai epone lo ejaikina jo lo asuban, arereŋ, kede epone lo eseuna. Mam jo ipedori ajiun. So eyalama aanyun ebe alototo akiro nu ainapakina, ejai kwana Kumi kede bishop, da akoto aboŋut ebe erai lo bishop lo ajena sek, isomata All Saints Cathedral Kampala, ejeno Universal UCU, isomata Mbale, isomata Soroti, arai kolo ebe oŋaren bala ŋes ebe etaraun archbishop da, aneka. Naarai etwan lo ecomit, erai etwan lo ejenara. So ilipakini odum arereŋ, otam aitopol ateker, ajeni eoŋ ican ŋes itiŋitosi ituŋa lu Oteso. So ekote bishop lo itetet, kede ketimu, aanyut ebe, epone bani eraunore ekanisa, ne elosete ituŋa aimec, ne elosete ituŋa adumun amelo, mere amelo na edini bon, konye amelo na akwana da. So and mean to the whole diocese. This consecration was long overdue and it's really timely. The conflict in Kumi Diocese had gone on for too long. It was putting at Kumi Diocese, the whole of Teso into ridicule that we are not capable of solving a problem. So it's nice to see that today the second bishop of Kumi Diocese, the Right Reverend Esakan Okwi Michael, has been enthroned or consecrated in peace, and there's a lot of happiness. I've just been dancing Ajosi dance, I'm all sweating and I'm excited. May God bless Kumi Diocese, may God bless the new bishop, may God bless Iteso. Emuria koliai.